Ma wẹ ma ladian vbe uwa, ma i ghe, ma dekun police. Eni ya arrest me. By the grace of God, I'm owner of the house. Mọ e lawyer ọghe one Mister Ededekuma Ayidobie. E lẹta na, vbe ọ rhie nuẹn. Owa na wa wẹ ne uwa ru emwi rhunmwuda ne ọyẹn owa na ro ne irẹn lo emwi rẹn. Ẹna. Are you sure what you can do? Epa, no matter. I am a retired captain by name Uwugbe Ọmọnusagie Agbọn, AKA Gbẹwa. So, this is my house. Egbe ọmọ Mike na gie ọre. Epa, number 24, ọ rre lẹta na. Ugbẹn wẹ vbe miẹn okue ye wọ landlord owa na, that means this letter is addressed to you. Juliet! Juliet! Do you hear me? This is wonderful. Jay, you don't know who the two are. Iran vbe okpia ọkpa rre ẹre, vbene okpia ye suit. Ọ ye suit? Iran vbe ẹgba kan. Maybe you might cannot be alone. Okpia ọkpa rre, ebo ne ọ zẹlẹ, I ma understand, ọ tale gba ka gbe anu. Ọ wẹ, iran rhie ebe ne ima kpa, ọ wa tie ne ima na, yo tama. Mister Adedekuma Ayidobie. Ọ wẹ, I don't understand. Go ahead. Bọ ebo wa. Ye, emwi ne I wa rẹn baba na, te ọ wa kpa wẹ. Iran wo kọ ni ye ẹzẹ mu oko. Wa wulo wẹ. Iwu, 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 iwu. Wa vbe tie ọghomwẹ na, han? Ukpenu ni lọghọ, emwa ne odẹ tọ gie obọ. Han? Vbene imẹ rhie ya sẹ vbe Morocco na, ọtẹn mwẹ ne okhuo, ọ ye obọ ya si mwẹ ehọ, vbe last chance ghe na khin, imẹ na te yi ikhuo na ya cross, rẹn dẹgbe rriọ vbe mẹ. A na miẹn ẹwu ẹza na mu ima nian. Ẹ te sikẹ mwẹ hẹn iwu ye Morocco na. Ẹhẹn. Ọ wa ma vberriọ zẹ. Since wẹ wa ẹko tobọ uwẹ ne Morocco na wẹ a wo yi, ọ wa ma vberriọ. Vbe ọ ghi mẹ ke ima ni kpa na, I bi rrọọ. Ma ye mwẹ ho. Mẹ ma emwi ne ọ worry uwẹ sef. Vbene u na okhuo. A ye na miẹn wẹ ma khian ke ima ye na. Who's that ya fi ima khin na? From Tangier, a ke fi ima die emwa. Ya wẹ ẹdia wa gbe vbe akhuẹ na zẹ, iran fi ima khin no man's land. Close to Magnaya. From there, vbene a ke ya ye owẹ ya bi dẹ, gha rrie Rabat yẹ, u ma money o. Osanobua na vbe wẹ ẹse ba na, a vbe Asaba ye owẹ bi dẹ sẹ Rabat. At least, a vbe suẹn salam aleikum. Ọni ma ka o, a vbe suẹn, hustling continue. Ẹ ọ bi rrọọ. Ah! Wẹ, ẹ dẹ suẹn. Ẹ wa suẹn usẹ na vbe wa, i wa ka lu bi wa o. I'm sir, I'm sir. I ma sua ye odẹ na. Wa rẹn tẹrọ mẹ vbe ki wo odẹ. I ma sua. Na cross vbe na sọn odẹ. Una wo yan send card. Then anybody run or call any person, forget that. Na ghe network mẹ gha rọ. Na ghe network mẹ. E phone wẹ lele wẹ na. Phone. Ekene ye na ne iran ma la. Uyi, mẹ wẹ gbọ na nọ ma. Ah, wẹ jọga ye na. Huh? Mẹ, nọ na wẹ my brother. Mẹ try gbọ na. Ah, u disturb egbe. Debe na ya no. Ẹ de resọrọ. Wẹ mu ẹre side vbe odọ. U ma yi gba fa. Ne ọ rre ototọ vbe odọ ni. Iran wo vbiẹ viva, iran de ye ẹzẹ, iran wo. Iwo! Ite, ite, ite o! Ẹmwẹ tie mwẹ o! Ẹmwẹ tie mwẹ o! Hello. Hello. Kọye. Ye, mẹ nọ, Uyi, Uyi. Uyi nọ mwẹ. Ah, Uyi. U ke wẹ na sọn, connection ma ya viọ uwa cross. U ya fi ma gbe mwẹ wa. Iyẹn da wa vba mwẹ na ghẹ, okọ ni vbe ẹzẹ vbe odọ. Ighẹ ẹvbo ni bu uwa wulo. U ya fi ma gbe mwẹ wa, Uyi. Ẹ, Uyi, na sunu dẹ ni ma te cross, ẹ ma sẹ, ka na cross vbe ọkpẹn sẹ, ẹ ma ya la boat. I ma wa khian vbe odẹ ye, ọmọ kere ma wa sẹ, erriọ ọgbalegbe wa ya la wo la, mu boat rre, iran ya arrest ima. Ne odia dee nian, eke ma ye, eke ma ke dee o, erriọ wa viọ ima la moto, erriọ wa drive, ọ sẹ vbe gbọn ba nian, ọ wẹ uzda ma ye na. Vbe iran wẹ ne iran deport ima rrie no man's land, no man's land ni, ọ re between Algeria vbe Morocco, ọmọ ke iran tie Makina ya, ẹmwẹ iran feel ima kpa vba ni. Ye la wo wo. Ke na ye nian, ke na ke dee, sikha ma rẹn. Connection ma, ma tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, emwi ghẹ sunu, wa ho nian, orhukpu egbe mu. A do gie 500 euro, a do gie ba igho na ka. Ah? Wa la igho ye mọmọ, mọmọ. Iye la igho ye ya kpe vbe ya, la mọmọ. De tua mọmọ, anything ne uwa di yẹn. Eba da account ne u ka pay nẹ. Pay yọ ya tama ẹn wẹ, u pay yọ, ne ọ ke na do gie mwẹ kpa. Rhunmwuda, e town iran vbe Rabat, ọ ye lọghọ, a ye wulo ne iran ma wa fi lọ ma koko desert. Ẹ ye la o, la o. Wẹ, hello, hello. Ye fo mẹ, ah, ma ka wa gbọn sẹ vbe yan na ban. Ye vbọ sunu? Iu! Ala mwẹ gbe o! Ye vbọ sunu? Igbala ma rre o! Iu! Ye vbọ sunu? Ye ghe ivie. Ye wẹ ivie na, eh? Ghe ivie. Wẹ mọ ẹnẹ, ọre agbọn, ọ cross. Igbalaba o. Dayo, ya gui o. Emwi ni ghẹ deghẹ ọ rre egi na nọ. Da emwa sẹ wa mu egbe gu, iran mu egbe ta plan gu mwẹ. Whereas, efe kun a mu gu mwẹ, ma de yọ, ọ ya ya ghẹ na. Ọmọ na wa work, ọ de yọ. No, wa ne baba de address nọ ye, wa bọ yi. Number 24 Wadia Street, off Degema Road. Gbọnyi wa ma, gbọnyi wa ma. Work, ọ de yọ. Ne wo wa nọ. 150,000, sir. Inu ku a ya suẹ la. Kiva. Kiva. Ẹ de yọ. A khian suẹ nia, wẹ imẹ nia, ya khian mu igho mwẹ mwa, wẹ 15 years nia, oke ọkpa, a khian suẹ 50,000 naira a month. Ini, wa khian suẹ wa 10,000 naira a month. Mẹ 150 years nia, a wẹ, iye a, 50, 50, 50 iye a ni, a khian suẹ 50 na, ọ gha re 30,000 naira a month. Ma ta na, 30,000 naira a month. Ma, nọ na oke wa na, a khian suẹ, wa khian suẹ na 60 naira a month. Oke, wa na. Uki ọkpa, 30. Uki eva, 60. Ya ye egbe aro na nia. Aro na ma. Wa. Uki eva wa so la ban ya. Wa 60 naira mẹ uki eva ni. Ya re wa ye ye. Uwa bọ kwati. Kwati. Ka wọ ya, eni wẹ, eni ọ rre emwa. Igho ne ọ ya suẹn, ọ rre emwa na. Ikun nọ khin, ọ rre emwa. Ugbo bọ yọ. De uwa vbe sign, ọ rre emwa vbe ekiri ugbo ma. Ma. Ọ wa ye ba? Number 24, Uwaje Street off Lege. Iya ni mama. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Izozo. Amẹ ma i vbe mu uwẹ dẹ, ẹn? Ah, wẹ kẹkẹ a ma ne obọ ẹre fi eghele repair. Ne uwẹ wa ya kpa, wa mianmian mwẹ, ọ ma i ye mwẹ rre. Ẹ o, sẹ mwẹ, dọmọ ne ọ la wẹ ebo. Ya, uwa wa vbe tama mwẹ wẹ ọ sẹ odọ ne I vbe khian zẹ ne ọ vbe ya kpokpe a. Ọmọ ne ọ rre ẹkpo Morocco. Ẹ vbe wa ta na. Igho vbe a vbe wẹ ne I rhie rre na 150,000. Ọ wẹ ima na rhie rre, ọ wẹ e cross ma wẹ e cross. Ẹ igho vbe ya gualọ. Ọ sẹ na na tẹ mwẹ ladian, wẹ i khian vbe nene mwẹ igho na. Ẹ, I miẹn nẹ, odọ ghẹ dede ku ma, ẹ ghi na ya mọmọ. Ebo wa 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 mwẹ, ẹ ghi rhie nẹ. Rhunmwuda ni. Nene igho vbo na? Fala igho ne ọ sẹ mwẹ te vbe kpan ima rre, ọ supply ima rre Lagos. Ọ wẹ iran have your name rre without ma ma drop anything. Ọ sẹ na wẹ ma rre baba. Iye, what a? Ni what a? 150,000 already. Ọ rre evba ni. Ni wẹ ma wo bata ma gha ya suẹ. Wẹ 60,000. Ọ deba ya. Ah, baba. I da rhie baba na na. Iye mẹ ne ke ma kpa kpẹrẹ kpukpa. Ọ na iye mẹ, ọ na ke ogo owo ma ya dada nẹ. Ọ i kpa. Wa, ọ i kpa. A gha suẹ, ọ a gha ru ya fẹ nẹ, a ku su ko ya suẹ ya fẹ, ọ i kpa. Uwa kpa yẹ. A wa ya, ru wa ya. Eri mẹ du ẹmẹ na kpọ wa. Ọ lọ du wẹ bu mẹ, ọ ma wẹ mẹ ye. Eri wa ya. Eri na ma kpa to na tita naira. Wa, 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 wa. Bye bye. Agbọkọ ẹ. Ọgba, wa do ma gba wa, a rere. Hey! Oh, 150, ẹ wa rere. Eri ma gba ta. Wa ko la bore. Kọtọ ẹ. Ìwọ wa ni gbọ gbẹlẹ. A beast. Usi ni akhian, usi ni ladian. Wẹ gu mi gbọn vbe ọ sunu. Ke, u mẹ guan. Danmwehọ ima ni, rhunmwuda ne ọ sẹ ọre ẹkpo ẹdẹ. Vbene ọ wa ta ẹbẹ rre, ọ wa ye, wa ye ni mọmọ igho vbe obọ, emwi ni gbe yọ. Ẹghẹ ne sẹ na sẹ oghian mwẹ vbe ẹghẹ ne I tie vberriọ, I na ye mention ọdafẹn mwẹ bọ rre igho vbe obọ ẹre. Ọ gbe yọ. Iguiwa. Iguiwa. Bia khian khian ẹnẹ. Ẹnẹ. Emwi wa miẹn vbọ, a wa ya bọ rre igho. Ne usun ne ọ taba na rhie yo, if not, u sẹtin ọ tae nẹ, ọ tae nẹ. Ne I ya bọ rre igho isu, ne I do ya rre igho isu. Wa i khian rẹ. Hey, Iguiwa. Iyọ vbe ghi rrọọ na ru. Mudia khẹ mwẹ juju. Ẹkun mwẹ nene sa na si ẹse. Mudia khẹ mwẹ, mudia khẹ. Wa, wa, wa. Ẹ ya fẹ a mu bọ, ọ wa di ọvbehe. A wa. Ọna ẹbẹ ne a mu, ọna ẹbẹ ibọ. Ẹhẹn, ẹsẹ, ẹhẹn. Evba wẹ ne ọ ma ru ne ọmwa. Irẹn ne ọ ghẹ ẹsẹ oghugbe. Ọ rre nian, ọ do mu mẹ igho obọ mwẹ. Ọ do mu mẹ igho obọ mwẹ, igho ne ọ mu mẹ obọ mwẹ, wa gie miẹn ẹghẹ, miẹn ọmọ ẹghẹ ya gie igho ne obọ mwẹ, wa gie wa egbe. Wa gie egbe, wa gie miẹn ọmọ ẹghẹ ya gie igho ne obọ mwẹ yeye. Owa ẹre ne ọ kha vbe ya mu igho ne ọ khian gbe. Vbe ta ẹre ọ khian ye. Hey! Ena kpa na, emi ko vbe ya rre ima baba gua. Agua. Hello, hello, Aleria. Ẹhẹn. Ukpa na, u gha rrie owa na, u gha rrie Uwada Street, u gha rrie number 24 Uwada Street evba ni. Ọ fẹlẹgẹ ma road nọ, ọ nọ ban rrie akha, ọ nọ. Wa vbe tenant rre evba ni, khama urhu ke eva nian, ne ya hẹ emwi. Rẹn emwi ne a gua dẹgbe gua evba vbe viọ yọ, ma, mẹ ọ ghi yan ẹn yan ke ma kpa yan. Ọ mwẹ nọ. Hello, ya ni wa? Ẹhẹn. Ma vberriọ. Okay. Ẹ wo 24 Uwada Street nọ, ọ fẹlẹgẹ ma. Wẹ otọ. Correct. Ọna kpa nẹ. Loko, loko, I'm gonna die. Awa. Yo! Iye. Iyuyi, u wa gbe mwẹ. U wa gbe mwẹ. I fought for the unity of this country. I fought the Nigerian civil war to a standstill. Mẹ ọ ka tuẹ Ekpiti, mẹ ọ ka tuẹ Nnewi, mẹ ọ ka tuẹ Abagana, kẹkẹ vbe Isoko. By the grace of God, I was to capture Major Uzoegwu. Ọse ne ọ gba khọn, a na yo isi fiẹ. I te rescue him, he ran away. For all these years, igho ni wa kuma, owa na gha nọ. You finish me. U wa gbe mwẹ. Wa fi. Hey! Wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba. Ne a ghẹ do miẹn emwi ne a wẹ ne baba ghẹ ọ, a khare baba, a ghi na bọ ẹre. Ena rhọkpa ima, ẹ ghi zẹ. Yes. The burial war is over. She's gone, she's gone forever. But orhiọn ye gue mwẹ, orhiọn ye gue mwẹ zẹ vbe okhuo na wẹ mwẹ. Iro ni kakabọ kpọnmwẹ uwa, igiọdẹ ne uwa rhie mẹ. Yes, I'm a military man, retired captain. I will tell you, once a soldier is a soldier. A ti ya gie uwu, ọmwa na hu ẹmwẹ ẹse na kpa sẹ ọmwa ra. Fine. It's over, I will the burial and it was successful. But emwi ne bun khian nuẹn, owa i rrọọ, wa miẹn na nian wẹ, a ghe eva na, ẹmwẹ te viọ. Kẹkẹ picture ni bu ẹvbo na rre soja. Emwi ọghe ya fẹfẹ khian. But I'm happy where the burial was successful. Kakabọ kun uwa. Uyi, Baba. You are a man. You must join me to take care of your junior ones. Wa ru ẹvbo orhiọn nian, ra ẹtuẹn ne ugie a vbe ru ẹvbo orhiọn, ra ẹdogbo na ye wẹ, wẹ ru emwi ne ọ si uwu ne ọ gbe iruẹ, ra emwi ne ima la khian na. Not at all. You rest assured wẹ mẹ ne erha kha nẹ wẹ u mwẹ obọ vbọ, and that is the truth. Yes, sir. So what you have to do for me now, zẹ vbe okpia, ọ vbe okpia fian otọ, ọ fian lakpa. Wipe your tears. You are a man, we soldier khin. U ya mu ẹkpẹtin ruẹ, eke ne u rhie certificate ruẹ yi. That's it. Lare ọ ya gualọ iwinna. Uyi! Sir. I hope you're not crying. Don't cry, right, man. Good. U ya gualọ iwinna. Ya gualọ iwinna to join me. I'm happy wẹ Tony. Sir. Juliet. Sir. You will go back to school again. A pension board call mwẹ, kha wẹ ighẹ ima due nẹ for collection, ima dee vbe akhuẹ. Hopefully, ya ye vbe akhuẹ, I na rhie igho ni nẹ. Go back to school. We ask you, no, but my heart, go back to school again. Life will bounce back again by the grace of God. Are you happy now? Yes, sir. Are you all happy? Yes. Yes, sir. You are not sounding like a military children. Are you happy now? Yes, sir. No. Ivbi soja, vbene soja wẹ rhian ru. Ya wẹ, are you happy now? Wẹ, all correct, sir. Are you happy now? All correct, sir. Correct. Correct. That's beautiful. So, hope is not lost, my dear. Why I love you. Go and sleep and sleep well. Be happy, eh? Be happy. Why I love you. Don't fear at all. God is with us. Be happy. Be happy. Just go and sleep, my children. Just sleep. Hi! My wife, I love you. It is not my fault. Ivie, I'm a military man. Osanobua wọ ghẹ na rhunmwuda. Ogie ne imẹ gie na, ogie ne ọ sẹ. Ọghe ẹsẹ tẹ. Ọna la takun. Very well. Very well. No, where is my car? Can you imagine? What a nonsense! The nonsense of this was around now. You know, incurable disease, incurable disease. Incurable disease. After 35 years of service, eh? You see? As a captain in the army, I fought gallantly. Na wẹ ma sẹ rua. Na wẹ ma sẹ rua. Wẹ na do see you, wẹ na gẹ ni. Oh. Okay, we left on 6 a.m. this morning. Look at the time. Wa mẹ ghẹ. You see, no, wa rẹ una ni. Emwa ni mwẹ ekhi tohan ni rre ọba ni tu igho mu vbe ọba. Ẹ wẹ miẹn nọ, imoto ni gẹdẹgbẹ, gẹdẹgbẹ. Can you imagine? Iran bọlọ owa ne gẹdẹgbẹ lele ya khian. Emwa ni mwẹ ekhi tohan ne ọ mu ni rrọọ ni, ma na, ọ suffer na, ma suffer. Ya ghẹ last week, ẹ ọ vbe mẹ ke school rre nia, wa increase ghe school. I ma miẹn igho rhie nẹ, ọ ya kpa, ọgbọn mwẹ rre owa vba rẹ. A wẹ vbe imẹ ye nia. Ah, vbe imẹ kha, vbe imẹ yan ma wẹ, iran wa tie ebe na tie. Anyway, they can take after me. Because I'm a disciplined grand soldier. Emwi kemwi ivbi aya ni ami, let you do it. I will back them up. It's a corrupt country. It's a corrupt country. Anything wey dem do, wey dey help me, I don't care to know. Ije! Ee, babu vbene! Ee! Ee! Wa lare o, wa lare, wa yo, wa lare! Ije mwẹ! Ee, e deba! Muẹ, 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 muẹ! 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 Dọnọ mu accident everything ọ mu ọmwa rre. Doctor wa nọ. Doctor kọ. Dọmọ. Ọmọ mwẹ do mu mu ẹ. Dọmọ, sir. I ma ye pension, but ma ghi te vbe odẹ, ẹ na miẹn accident. Ẹmwata. Na wo, wẹ wa sẹ owa gba wẹ na. Mẹ ghẹ ya tama evba ẹre uwa. Iran ma he. Epa, ma i ke ha vbe emwi ọkpa ne ma khian vbe egbe yi, wẹ wa deposit 50,000 naira. 50,000 naira. Doctor, la o. Wẹ wẹ Osanobua a zẹ, uwa na vbe doctor ọ ghi vbe zẹ. Ẹmwata nẹ. La wo wo. Wẹ suẹn ne uwẹ a gba ore. Ne imẹ miẹn eke ne a ya tama evba ẹre uwa. Ọ ghi igho ni. Afianma ẹdẹ rre evba iran ra. Epa, ọkpẹ ne ima ke egbe vbe iran. Ma bẹghe kere wa ke na, ẹ i re eke ne a na sinmwi ọmọ ne erha mwẹ ye, iran tie charity home. Ima wa gu emwa na te ima, ima kie ẹre, na miẹn eke na ra gun igho, na ya gba ọghọ. Mẹ ghi mu ukhunmhu vbe eke ne a na viọ ẹre yan. Ma bẹghe iran eva ni wa kpolo na. U bẹghe iran. Ikhuo eva na. Ikhuo ni wa kpotọ na. Wa kpolo na, kpolo ni. Egbe ne ọ wa vbe sunu na, ọ ka wa vbe sunu. E patient iran gha khin hospital na. Emwi wa vbe gba ọghe iran, emwi iran ma ghere. Ne I ghẹ do fi otọ do fi erhi nọ, ẹnẹ do employ iran. Ne iran do gha khian otọ nẹ. Mẹ ma mu egbe ne I khian ya employ ọmwa vbe yan. Ẹ o, ọna ye vberriọ, ọna sẹtin a ye vberriọ. Epa. Iran. Ọ ya ta kpa. Epa, do wo unu ye do vba sẹ, mọ wọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ mwẹ kaka. Ẹhẹn, do wo unu ye do vba ẹvbo a rre agbọn, wa rhie 50,000, wa rhie ye otọ yan, I ma zẹ unu na. Ewo. 50,000. Epa, I gu ẹre guan nẹ, I gu ẹre guan nẹ. U gha ru ye do gha ẹre ne ọ gha rre agbọn, u ye do gha ẹre vbe agbọn, u ma vbọ sẹ owa rre. U ma vbọ sẹ owa rre. Ọ sẹ mwẹ. U ya gualọ igho rere yan. 50,000. Doctor. Ewo. Ewo. Ah, Osanobua. Wẹ na miẹn wẹ, ọmwa ne ọ gualọ iyobọ, ẹmwẹ ne ọ ru iyobọ nẹ, hàn? Ẹvbo na ye vberriọ ẹre. Ẹvbo na ye vberriọ ẹre. Wa la, wa gu iran gba ọghẹ, iran ta wẹ. Izozo, ẹghẹ ima ne ovbi ọmọ o. Iye ni biẹ emọ, u gha mwẹ ro ne ọ ma, ne uwa vbe mọ gba zẹ, ọ khẹke ne u tama Baba. Rhunmwuda, owa na kugbe ye, ẹghẹ idunna, ẹghẹ ima la odaro. Ugbẹn eso nian, e Baba gha rhie obọ ba ẹre, ọ ghi do sẹ, odẹ ghi do kie ne ọmọ nii. Iye, izozo, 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 ẹghẹ ima ne ovbi ọmọ o. Izozo, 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 ẹghẹ ima ne ovbi ọmọ o. Ọ si eso ghi ma o, ọ si eso fi ibeleku, ne a ya rrie ọmwa igho, ena rhọkpa ẹghẹ ima. Wẹ ghi yerre, a ma rhọkpa gha miẹn egbe. Ii, a gha rrọọ gu imiegbe, wa ni ru emwi dan, wa ghi yerre. Kọ bala loke. Ee, ovbi mwẹ. Kọ, ovbi mwẹ ya ye. Ọ ye ẹse. Gberra ruẹn. Lahọ, ọtuẹn ne ọ diọn vbe uwu yi. Ọ rre owa. Lẹ mwẹ nẹ. Brother! Brother! Epa nẹ mwẹ wẹ o. Epa, dọmọ sir. Saluke. Dọmọ. Mẹ ma rẹn wẹ uwa ghi rre kere uwa ka ye vbe odọ. Mẹ gualọ uwa sẹ evba, a wẹ uwa ghi rre evba nẹ. Ne odẹ a dee, ẹ i ke wa fi uwa gualọ uwa. Do fi emwi ne ima wẹ guan na. Ẹ i ke wa zozo gualọ uwa khian. Wa ghi, uhunmwu wẹ vbene emwi hia ya dee nọ, wa ghi ra mwẹ ma ru ne vbe tama wẹ. Ẹhẹn, epa, erha Erha mwẹ kpa ne ọ dia dee, ọ wa eva kugba rrie pension board, wa ya collect igho. Ne ọ dia dee, erha mwẹ ma la owa. Eni ya vbe yi mẹ rre na. Ọ ghe ne ẹmwata, ma wẹ ọ gele gba yo. Ma sẹ evba, ẹ i sa iran ma sa ma wẹ iran kpọnmwa ye kpọnmwa ni, ma na wẹ ma ya ju wa. Ekene ma na yi dee ni, sikẹ ke I miẹn accident. Accident? Ye wo dia? A na rhie mu iran rrie hospital. E doctor wẹ a ma rhie igho rre, rẹn suẹn a gba ọghẹ, ẹ i ke wa fi wa gualọ uwa ne u dia. Tommy! Sir! Oh, baba mi accident, ọrọ hospital. Iye! Ẹni sẹ ẹghẹ. Ide ya lele akha, do wa yi. Epa, ọ, do, ide hospital ye. Help! Help! Rhunmwuda na, baba iye, wa gie wẹ yẹn sẹ, wa gie wẹ yẹn sẹ o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Izozo, ẹyin ma no miẹn ọmwa o. Izozo, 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 ẹyin ma no miẹn ọmwa o. Izozo. Hey, nurse. Go. Baba. Baba. Nurse. Why have you said drip there? Doctor, ma ha ma fi se drip yọ, vberriọ wẹ ma ya sẹ. Ọmwa ne ọ miẹn accident. Ẹ o, a do mi otọ de kisoro, wa kẹrẹ accident nọ, wa ya kẹrẹ. Vberriọ ma ya sẹ. Doctor o. Ọrọ office wo dọ nọ. Balawo, ige. Ọmọ. Izozo. Uyi. Wẹ wa rhie obọ ka gba ẹre dian. Mẹ gualọ wẹ lele uwu ward ya nẹ, odẹ ma miẹn. Wa ya gualọ doctor. Vbe doctor khare? Egbe wa wọ mama. Ya miẹn doctor wẹ a ma na deposit 50,000 naira ghẹ ne irẹn rhie rhie ukpọn ne irẹn treat ẹre. Wa koko bu kan wa sẹ ne irẹn. Wẹ te ima da vbe bẹrẹ ye ẹre. Yo, Bible, ẹ i yo na wa gbe nkpa iba wa. Irẹn mwẹ ya, my son. Wẹ, I wa kakabọ wa si kpẹra. 99 Brigade Sector, Nnewi, ẹ ma ye ra ra ye. The fearless commander that fought the civil war to a standstill. Eo! Eo! Ya ghi ra wa lele otọ lọlọlọ wa. Huh? What a sad story for a hero like your father. Erha uwẹ a do isi ibo da wo okhuo kakaka nọ, a khian wu yi. A khian wu. Oh, Father. Igbava, ẹ i ra si imẹ vbe odaro okhuo. Ma i capture Nnewi nẹ, ma na capture Igbidi, ma ghi rhie ozọguọ, osi na ba mwẹ ku igbava vbe ẹ i ra, mẹ a kẹkẹ kpe ifu nẹ. Oh, pew, pew. Ghe. Oh God. My brother. Oya ye. Mẹ rẹn nẹ. Wa gualọ. A wẹ ne a mọmọ nọ, ya gualọ. Rhunmwuda, ke emwa na ya fi akhuẹ, Osanobua kpa rẹn ne ọ khian ye. Ọ si eso ghi ma o, ọ si eso fi ibeleku, ne a ya rrie ọmwa igho, ena rhọkpa i ghi ma. Wẹ ghi ye rre, a ma rhọkpa gha miẹn egbe. Ii, a gha rrọọ imiẹn egbe. Hello? Hello? Ana hin. Uyi, wẹ rre Ẹdo a? Ọma, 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 bu mwẹ a die my normal joint na, the Heritage. A die, rre evba ni. Ne wa drive rrie evba right now. Wẹ ke sẹ evba, mẹ sẹ evba nẹ. Ọma, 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 ọma. Uyi. This government is bad. The government is bad. Huh? Tell ma na rap me no. Ammunition, you finish all of them. Blood this civilian. Emwi ma miẹn sẹ kẹ nian dee o. Ọnii sika ne wa gba to kẹ nian dee. From one problem to another. Vbene a khian ẹre nian, I don't know. Erha mwẹ nọ, ẹ khuo obọ, ẹ khuo owẹ. I ghẹ na wẹ dọmọ ne I vbe tie. I have no other person than Nicole wẹ. Ọ ya mwẹ a rre emwa. La. Uyi, very sorry vbe kpa ghi yuẹ ni. Gọe, ọ na khama wẹ kẹrẹ a dee. Eh? Wẹ ne graduate. Na ya lẹgbẹ Morocco. Eh? Ghe mwẹ nian, wa gie mwẹ ẹghẹ ne I vbe drop out vbe school. Agbọn mwẹ nian ghe ne ọ ghi ye. Eh? Uyi, ọkhọn ẹre ne police wa mu mẹ vbe ẹdẹdẹgbe ẹdẹdẹgbe. E street ne mẹ wa ye na, mẹ like ẹre sẹ. Igho ni gualọ ni wa miẹn ọ la mwẹ kpo. Eh? Ẹvbo na ni ima wa ye na, no gentleman. Eh? Agbọn hia ni wa make ẹvbo na, iran ma gentle yeye. Ni vbe ye school vbe rrọọ, a na do a gbe te a do a ye sleeve, a ya make ẹvbo na. Yi? Uyi, ta yọn ne a wọn ni khama iran ne iran rhie nuẹn. Ẹo. Ẹ, iwinna yọn mẹ ye na, mẹ a mbọ mu ayọn ye mẹ odaro, wẹ mi bia wa kun ẹyọ ni, a nọ vbene ọ ko sẹ ne ọ wa ka vbọ ko. Wẹ wa yan la mẹ. Ẹ, iwinna yọn ye o. Okay, igho ne ọ rre gualọ. Inu igho gualọ khama mwẹ ne I rhie nuẹn. Ọ gu mwẹ, ya rhie nuẹn. Doctor wẹ 50,000 naira. 50,000. Ya rhie nuẹn, my brother. 50,000. Eh. Corner. 50,000 naira ni khin. Ọ ma yin vbe sẹ, u khama mwẹ, ya rhie nuẹn. Ẹ, ika, ika. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya kọ, wẹ sẹ. Ya tama wẹ. Ọ ma sẹ fún ẹ. Wẹ sẹ. What? Ọmọ kẹkẹ, na gha ta egia, na gha sua e, ena rhọkpa ghi ma o, egbe uyinmwẹ na, ọ ya ọmọ zi eveva, egbe uyinmwẹ na, ena rhọkpa ghi ma. Wẹ ne iye ne ọ biẹ ọmọ, wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba. Okay, okay. Wa wẹ tie moto rẹ as attendance. Okay. Iran mu rẹ moto rẹ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru, ẹ i mu. Ira mẹ, accident. Igho na wẹ ni rre. Eka. Ya ye to ra. Ra. Captain Ugbe. I will know doctor now, next one today. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ maa ye mọ otọ. Okiekie gha rre. Nurse, wa ku cover ẹ. Epa, very sorry. Ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ? How long? About 20 minutes ago. Baba. mẹ vbe nẹ. Uji, ọna vbe wa rhie igho rre baba na. Ọ rhie igho rre nẹ? Ọ ma igho ni, ọ vbe cover ọmọ na eviọ nẹ. Wa da nẹ. Are, mu na ya nu. Ẹ wo, epa, I refund igho na. Wẹ? I refund igho. Okay. Iwẹ I refund igho. Ah, epa, wetin get you? Okay, come here, boy. Hey! Ogbonne, stop! Tony, evba ma kpa, evba ma wu, evba da rre ghan, Tony. Emwi ya fo nẹ, Tony, emwi ya fo. Ẹmwẹ na rhọkpa ẹmwẹ sa. Uwẹ zẹ ma vbe ne I ghẹ ghi viẹ. Emwi ya fo, emwi ya fo, Tony, emwi ya fo. Tama, mu ẹmwẹ mwẹ. Ọ wẹ do gbe brother. Ya khuẹ ne u mu egbe mu bu ẹre, mẹ a vbe bu avbe te baba. Te iran miẹn obọ vbe iran na. Wọn. Tony, Tony, baba kpa. Brother, wo siẹ? Brother, wo siẹ? Ọ ka wọ iye de ye otọ. Ọ wu. Ọ ghẹ na, baba, I vbe nọ. Wẹ ne ọ hẹkẹ ne ọ ma ozẹ vbe owa. Urighan. Eh? Wẹ ne ọ sẹ ne ọ ya lele avbe doctor gbe na. Wẹ sẹ ne ọ na guọghọ iran emwi. Wẹ viọ ba. Wo sẹ ne u hẹ na mu, wo sẹ ne na guọghọ iran. Baba gu ẹ bunu ẹghẹ ne ọ khin evba. Iran ma treat ẹre. Igho ne ọ sẹ vbe rhie mẹ na, I ghi sẹ evba, iran miẹn ẹre. Ọ ma sẹ ne ọ ye ugbẹn ọmwa. Egbe wa ka mọ sẹ ne ọ lele ẹgbẹn na. Ọghe na, iran wẹ te iran khian miẹn owẹ igho ye emwi ya ne u guọghọ iran. Iran wẹ te u khian pay iran 150,000 naira. 150? Iran wa pay 150,000 naira. Ọdẹ ima na miẹn igho. Ima na miẹn igho. Ọdẹ miẹn igho ya rhie vbe ẹfua khian na miẹn na khian zẹ kpa brother. Tony o. Ọ ye rre na te baba vbe si Loko Road. Iran ghẹ de te iran vbe sẹtin ru ye obọ. Nizẹrẹsu. Number, phone number. Kẹkẹ wa address, ọsẹ wọn kpa ye nọ. Ne ọ rhie nene igho mẹ, I te rhie hospital na miẹn mẹ. Tama vbe ya nọ sunu. Jaji wẹ wa tama, ọ rhie igho mẹ. Ne ọ vbe rhie nene igho mẹ kpa, igho ne I rhie gie ra, I miẹn mẹ. Vbene I rhie gie, I te ya rhie hospital. Ne ọ vbe rhie mẹ, u tama vbe ya nọ sunu. Okay. Wa kere wa kere. Hey, hey, Maruwa, ẹ wẹ sẹ ni. Ẹ jẹ́ jẹ́. Izozo, Izozo, ẹyi ma ne ovbi ọmwa o. Pa, wa dọmọ, kuyu, ere ne ọ ya mwẹ rre ni. Ẹ ma emwi ne ọ sunu vbe egbe ima nọ. Wa la wu. Ẹ na vbe a do wa miẹn na vbe iyobọ ne ima. Ah, very sorry. Ghẹ, vbene u ta ẹbọ ghi mwẹ, ọ gbobọ gbunu nọ, nene emwi ne ọ sunu vbe nene ẹgbẹ mẹ to fi mẹ ma ghi vbe hẹ. A ma dẹ ọkrakra vbe mẹ, a wa vbe họn mẹ o. Wa ghi ju ẹsu mu ma, ma na ro wẹ wa ghe, emwi kẹkan, ni khin. Ọ ghi rre uwẹ na, ọ ghi do yi mẹ ehe nian wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹgbẹ ni. Ma wa mu idan mu ẹgogo. Ọ ghe na. Hàn? Ọ ma, ọtẹn mwẹ. Vbe ima khian ghi khian ẹre ni. Epa, vbe erha mwẹ sunu nẹ, zẹ vbene egbe ya tọn ọtẹn mwẹ nọ din, zẹ vbe igho nọ vbe zẹ, ọ vbe ya mu ya guọghọ ẹre. Ẹ na ti wa kpa, wa kpa rẹ. Ọ baba ra ya, ma vbe kpa bọ nẹ vbọ. Ya vbe sofi ma gualọ 150,000 naira. 1 naira, vbene ọ je na. Iran wẹ di mama vbe miẹn, ma vbe tie ọmwa rre, ne ọ do sign na surety, ne ọ do mudia yọ. Zẹ vbe erha mwẹ vbe mẹ tẹn ne kherhe ne gie ẹre ne uwa vbe ye. Aro ya vbe uwa, uwa la o. Ẹ kia ba ghi do. Rhunmwuda do wẹ ọmwa wu ẹgbọ ọmwa, a wu ya. Erriọ wa nọ. Ulẹ mẹ ya de wẹ ti miẹn ọtẹn mwẹ. Ulẹ mẹ ya de. Ọ gha imoto ghẹ nọ. A na fi ẹre la ẹgue vberriọ. Ọ diọn wẹ si ye ka wẹ a ku moto ni mu rre. Vbe ya fi ẹre la ọ, ebe ka rhuladian, tọgbe a wa. Ulẹ mẹ ya de, ẹ te wa de fian mẹ. Mẹ ghi ulẹ ti do ye na nia. Mẹ ghi sẹ emwa nian, okha vbe a ghi de ta. Mẹ wa miẹn nẹ, emwa eso gha mu ẹgbẹ, emwa eso na mu ọka ẹgbẹ. Iyo imi. Ọ wa sẹ owa gba. Owa ẹre, da ma ye orra gha ẹdẹ, da ma ye vẹtẹ, igho te vẹtẹ, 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 gha vẹtẹ. Ọka ẹgbẹ. A na gha miẹn owa imọto ẹre ọ rre seke, ọ na ku sẹ otọ. Ọ na wẹ ọka ẹgbẹ nẹ ehihi, ẹdẹ ne ọ wa sẹ owa ni, ọ wa tie mechanic, ọ ya. Ẹgiẹgiẹ, rẹn gha dọlẹ. Ọni igho rọ lele. Ọmọ na mwẹ egbe owa ọkua ghe na, ne ebo tie toilet. Ọ ya de ebo ne ọkua ni, ọ ghe ọgbọn ni, ọ ghe ọgbọn ni, ọ gha ma ti, iran nene yi. A no miẹn ọgbọn na nian. Ara, ima hẹ ne ho ba ẹna ni. Ẹ da ho ba ima. Hẹn? Ọni sẹ, ọtẹn mwẹ. Ẹdẹ ọrre ma ka wẹ ọ wa yi vbe ye eke nọ. Erriọ ọtẹn nọ. Vbe ọ mu evba mwẹ nọ, nọ. Sokpan ma ghi iran vbe ẹjẹ vbe iye. Wẹ mi ta na, ọtuẹn ni egbe tọn gbe. Ne ima ghi ho ne ima ghi kọ yọ vbe orhiọn vbene ọtẹn mwẹ ta ẹse. Deghẹ uwa ghi mu egbe orinmwi nẹ, ne uwa ya he rre uwa. Uwerriegbe dọlọ gha dede rhie list. Uwa tọ. Ne ima ghi a gbẹn ne uwa, wa miẹn vbene ọtẹn mwẹ ta eva nian, gelegele ne ẹmwata ne uwẹ, ẹghẹ ne da na wẹ ọ wa yi nẹ, ghẹ eke ne ọ rrọọ, ghẹ ọmọ ne ọ rrọọ nọ. Sokpan ọrhuọn ọkpa vbe rrọọ nọ, ọ wẹ ne irẹn vbe ye ẹsọn kẹi. Ẹrọ. Ẹrọ nọ. Ẹ bá tọ nọ. Ẹrọ. Awu, ituwọn ka ọ, ẹgbọn mwa, ẹ a, iwia gbe. Ọ gha sọ igho ne ọ rrọọ, ẹ do na ta wẹ, ọmọ gha wu. Ituwọn ka ọ. Ẹgbẹ ọ wia gbe. Sokpan ọ gha sọ igho ne ọ rrọọ nẹ, ọ na miẹn wẹ igho vbene ọ gun ẹgha na wẹ ọ rre eghan. Udu, ọ i kere ọ ka wọ ni. Sokpan ọ gha sọ evba rrọọ, wẹ i wọ ni gie ẹgbẹ. Ẹgbẹ do ladian, ẹgbẹ rriọ ni. Ọtẹn mwẹ, wẹ na ma, do sẹ owa. Vbene ima wa ta ẹsẹ na, wẹ a te vbe kpẹgbe nian. Mẹ vbe miẹn wẹ, ọ ghi re emwi ne ọ rrọọ wẹ do ta. Ọ ghe na rrie ọghe police station. Dẹdẹ vbe dẹdẹ ẹgbẹ na. Dẹdẹ vbe dẹdẹ ẹgbẹ na ọ ghi ye. Ma mẹ ka vbe ye ọguọ lakpa ni, ma ka ya bẹlẹ ọmwa ne station, ma kevbe rhie vbe. Ma mẹ wẹ, ọ gu wa na ọ vbe yi ma suẹn. Ma mẹ wẹ yeye. Ọ ghi emwi ne ọ diọn rre eghan na. Ehe! Ẹ ma rua ọmọ ma hẹ. Ẹ wa wọ mẹ. A de gbọ ni. Ebo soja guan kan na. Iya! Ọ soja, ọ soja, a ti ma re nọ. Ọmwa ikọ ọmwa ne rre wu, I beg I ya si ghe police station nẹ. A ke do ru iyo yi. Ọ ghi ma na ke ne ma ye, abi na ke ni ma na. Iwu ima ni ke. Iwu ima ni ke gha ji iyo yi vbene ọ te vbe ta ẹse. Iran di owa obọ na obọ na nọ. A ka gha ti, a ka ru cha. Ma ka wa rhie 150 ne uwa nian. Ma rhie 150 ne uwa nian. Na ya bẹlẹ ọtuẹn. Unu igho ma khian ghi miẹn vbe nene iyo yi. Uyi ọre eghan na. Uyi, uyi ọre eghan, wọ ọre eghan. Ẹ mọ ọre eghan tẹmwẹ. Ọtẹn. Eno bọ, eno yo bọ ya si ẹ. Eno. A miẹn enu soja vbe. Enu soja hẹ kẹrẹ a miẹn, ẹ ni o soja. Eba, u ya guan kan na, u yo soja. Iya. A miẹn enu soja vbe. Ẹ ni o soja, o soja. A miẹn enu soja vbe. U wo vbe enu soja, ma vbe a họn. Imẹ hin tama uwẹ na nian wẹ. Eba, I khian. Ọ na sẹ ọghe igho ne ọ rrọọ, ẹgbẹ gha gu ẹgbẹ, evbare ne ọ rrọọ, ọ khẹke ne ẹgbẹ ya re. Nene osoja tọmọ ne ọ rhie ijọba na. Ẹ a khian gu ọmọ ikẹgbẹ, ọ i sa wara. Ọ wẹ irẹn ne soja, ẹ rhie nene mi. Mẹ ghi ya. So, erriọ ghi wa nọ. So, iran wa fi eki kpe ivbi eka na, ọ ghi rre. So, baba ne ọ rre ọnii family ọghẹ. Because emwi igho ya pay school fees ọghe ima. Irẹn kevbe igho ne ima vbe ya ye gie evbare, ọ ka ya attend ọghe family ọghẹ nẹ. Ya gbọdọ. Jimmy, no go to his life, why can't my you? Hey, it's so why. Evba ni do vba vba ni, iran wẹ EFCC do arrest ẹre. Huh? Iran wẹ 419. Iran wẹ property ghe ya ke ne ọ sẹ ke ne ọ ra ẹmwẹ te iran seize emwi. But Itai, Itai na wẹ, si yahoo yahoo ae, ọ wẹ ẹvbo, si yahoo yahoo ae, ẹvbo na wa rrie evbare ne ọ tọn na mu unu ghe, ọ ziengbe ne ọ ko. Eh? Ghẹ bẹghe yan. Otọ lo vbe emwi kẹkan. Unu mwẹ tama mwẹ wẹ, ẹdẹ ọkpa ke ẹdẹ ọkpa, ẹre a i sẹ emwi rae. Eh? Iran rre wẹ ne iran sẹ wẹ. Wẹ, honestly, itu mẹ rre wa nẹ. Ọ wa vbe, ọ yan ya gualọ ebo. Vbe imẹ ke kpa wa nọ, ọ mu egbe ọghe gha vbe sẹ, mẹ vbe ne iran te iran vbe miẹn rhie nẹ. Eh? Emwa rhọkpa ima, ẹ ghi zẹdẹ ma, ẹ ghi ma hiehie. Ne uwẹ ne iran fi ukun mwẹ ne u yọ, na wẹ I ghe case ruẹ nẹ, ọ material vbe sokpan ọ ma la ẹse, ọ sẹ ne iran do a ye vbene ọ ye na. Officer, wẹ ma understand. Guy, mẹ a miẹn igho, mẹ a ma treat erha. Yeah, ena hia ma ta na, a wẹ te u la ẹse, avbe hia wẹ ta na ni ma te circumstantial evidence. Avbe ebo sẹ ne iran u viẹ hia kugbe. A mu iran rrie competent court of law. Wẹ a make claims, iran lẹ. Vbene ọ yọn sẹ vbe egbe iran, a ma close down that hospital, the doctor amẹ certificate ne ọ ya winna. Ọ diguẹ rinmwian, wẹ agbọn hia mu sin. Wa wo okuokue, wẹ ma la vberriọ. Anyway, anyhow, gberra nẹ ra. Right now, you are free, Ahian. Azẹ ọbọ nẹ. Igho ne iran wẹ ne I do pay o. Te wa mianmian, ọ ma hasa yọ nẹ. Ọ ma clear your bills. Wẹ na sẹ wẹ. Ọ ma clear that. Ah, oh. Don't, sir. Go here, my dear. Don't, sir. Yes, don't, sir. Don't, sir. You clear bills. Ọyẹnmwẹ. Uyi. Wa ye. Ọyẹnmwẹ, a tama wẹ I rre sẹ. Emwi ọtẹn ni kherhe, emwi ọtẹn ma wẹ u rre na, ọ tama emwi ya fẹ sunu. Wẹ sẹ wẹ. Papa, wẹ sẹ. Don't. Okay, my dear. Don't, sir. Wẹ sẹ. Don't. Nice to see you. All right, cool, eh? Don't, sir. Wẹ si ghẹ ma miẹn ya kpọnmwẹ wẹ, eke ne uwẹ na kpọnmwẹ rre, ọre na kiri sẹ na bọ zọ la. The least expected. Imuẹn ne ọ rre uwu eghan, ọnii ne uwa lele ruẹn. Osa wẹ sẹ. Ọ ma, vbene emwi ya ghi ye na, wa ru, wa i khian ẹre. Emwi unu wẹ wẹ, first thing first, ọ ghi ra nọ ni, I mu mortuary dia bẹrẹ. Maybe bẹrẹ na, wa vbe do mu kua gbe oju ni tọre. Wa vbe wẹ kherhe, a vbe wẹ ni kẹ na, a di ni kẹ, ne ọ khẹke wẹ gbe na rrọọ. I wẹ yan otọ rre, because mẹ iran tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, igho na zẹ mortuary every day by the same, wẹ 250, 300 every day. So I dey calculate ẹre na, ọ na na vbe accumulate, ọ vbe igho kherhe. I just wan rally round, gualọ igho ne I mu evba rre. Then maybe by then, just Baba, rhunmwuda owa na kugbe ye. Epa dọmọ. Ee, Juliet. Ọtẹn Owuyi. Sonia, e baba gha rhie obọ ba ẹre, ọ ghi do sẹ, odẹ ghi do kie ne ọmọ ni. Iye. Ẹmwata nọ, emwi ne ọ khẹke ne u ru nọ, sokpan u gha need any assistance, Ẹni a mẹ ya ta. Eno rhi ni, ugo mwẹ. Ẹ ti fe gbe o. You see, oga assistant here, ọ wẹ na wẹ u na, ọ sẹ ni. Mo really ask her question, so. La mo ni fua, u gha need any assistance, go ahead. Esther, oye. Oye, see. Oye. Landlord of the Landlord. Already you come. What? Ẹ nọ ya ki wẹ. Wa wẹ a ka ye wẹ. So wa mu na vbe oko wa na wẹ te wẹ. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ ma ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Rhunmwuda ọna, e Baba vbe iye, wa gia wẹ yẹn. Ẹ rhunmwuda igho wẹ na tie. Ẹ, I wẹ ne I tama wẹ, ẹ, a te la owa mwẹ na, uki eva kan rhie mẹ, rhunmwuda emwi ne ọ gha sunu, ẹ na miẹn ẹre. Ẹ ye na nian, uki eva ni gberra nẹ. Sokpan, ẹ rhunmwuda ọnii, ẹ ọnii mẹ ye na o. Uwẹ ne wa viọ viọ na. Ẹ rhie ẹgbọn na ye owa. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Iran ọ ghi ye school kherhe. Ẹ, wa ladian ne u ya gualọ iwinna. Ladian ne u ya gualọ iwinna. Wa miẹn iwinna ban nian. U mu 20 gie na. U mu ya house. Wa lọ miẹn iwinna nian. U viọ iran ye school. Ẹ ladian nẹ nian. Egbe de okhuo wẹ. Ma, ẹ viẹ, ẹ mẹ ne oyibo nọ ma. Ọ nian. Ẹ, vbe ọghe oghogho wa nọ rrọọ. Ya ye uwe, 1 year, ya nuẹn. Ya nuẹn. Ọba, wẹ si, wẹ si. Wẹ si, wẹ si. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Ẹ, ya nuẹn. Ẹ viẹ ma, ẹ viẹ. Imẹ wa vbe ẹvbo na. Mẹ te vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na. Ọ sẹ na ya rhie evbare. Ẹ guẹ ya wẹ ne ọ gha o. Vbene a gha ye danmwẹ, ọ si. Wẹ si, Aba. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ ma ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru. Come, brother. I mu egbe school nẹ. I vbe lele evbare fo nẹ, wa wẹ ne u tobọ wẹ ya ru evbare nẹ. Ya gu wẹ ne a rre school. Bros, bros. Tony. Wẹ mẹ kpo yi. Ẹ wa na wa yi Kenya ni wa ma mi wẹ asu. Wẹ na mi. Bros, Esther, imẹ ke kpa nọ nẹ. Na de ghẹ ro mẹ ti mẹ. Ọ ghi rre nian o. Ẹ, wẹ, school ma ya na ya, mẹ rrie school ọkpa ni a wẹ rre Four Divers. So, ya wẹ school ni mama, ya ni mẹ rrie. So, school ma ka yo ni principal ni down. Ẹ, ya ro wa. Ọyẹn mẹ rhie ighe igho ne uwa ne uwa ya ro. Uwa na ma uwa vbe nọ dia rrie, wa ma tama. Ma ya surprise. Ma ya surprise wẹ. Ọ ma, ọ ghi nọ na ta, wa ma ye mu gbe. Anyway, I'm short of words. All right, take care. See ya. Owa na kugbe ye, ẹ ghi dunna, ẹ ghi mwa la odaro. Ugbẹn so nian, e baba gha rrie obọ ba ẹre. Ewo, avbe ọtẹn mwẹ ne gie khama wẹ, u rhie igho ne ya ẹre. Oh. By my own calculation, igho ne u rhie ye kẹ ne a ma tama mwẹ ne a wẹ te iran ke ni sunu ọ dia igho ne wa gu wa rhie obọ na mẹ. Uyi. Okpia ni wẹ mu ẹ, ẹ u ye. Irẹn wẹ, ẹmwẹ ọmọ ọ gha koko mwẹ, ẹ na lele okpia vbe zẹvbe erha mwẹ igho, ovbi ẹre khian rhie mwẹ, ẹvbo okhuo khian yin. Sokpan, I ma rẹn te ọ wa deceive. Emwi rre unu, egbe mwẹ i wẹ na, rhunmwuda, okpia ni wẹ mu ẹ, ẹ u ye, wẹ mu mwẹ. Uwẹ ghi indirect ya nẹ emwi na wẹ, gi mẹ a rrie. Ya dobọ vbe ta vberriọ, ọ ma de unu ya. Deghẹ ka ẹse emwi na understand. Ighẹ ne uwẹ na ye na, olobẹlẹ, olobẹlẹ, say it. Ọ ma deghẹ nọ. Uyi, will you marry me? Ta vbe do. Uyi, you know. Kọmẹ wẹ, iyobọ ne uwẹ ye wu mẹ kẹ ne iran dee, mẹ ma na zi wẹ. Honey, honey. Ya mẹ a ba mo. Ya fẹ ke. Musa, wẹ sẹ. Dọmọsa. Ee, mẹ. Dọmọsa. Dọmọ. Dọmọ. Daddy. Okpia ne tama wẹ vbe ya ọmọ na. Eni Uyi. Uyi, kira mẹ na. Dọmọsa. Tota. Ẹbọhia. Dọmọsa. Wẹ wẹ na khin. Ọ khin na miẹn egbe sa yọ. Mọ Chief Edekuma Agbọndiẹn, the money lender. Oluwa khin. Ovbi a wẹ khin. Uyi, agbọn kọkọ wu gbe. Wu gbe wẹ khin. Wa na wu nẹ? But I na finish school na, e vbe gualọ emwi na, wẹ so many application letters. Open we ya vbe. Epa, ọ te ẹmwata ọkpa ni te oni nọ rẹ. Epa, ẹ kue o. Ọ mwẹ owa ọkpa vbe number 24, Uwadia Street off Legema. Owa ni ọ wẹ nọ. Wẹ, ọkpa ni gbe ma khọ ne zuọ zuọ, ọ ku mwẹ gha do uwa, do uwa, u yo uwa ni a khọ mẹ igho obọ rẹ. Ọ ma mẹ wẹ ya sa. Uwa ẹre na gbe, uwa ẹre na gbe. Mẹ ọ yan ẹn. Mẹ ọ yan ẹn, mẹ ọ yan ẹn. Uku ne egbe ma khọ. Epa, iye mẹ, ẹ wẹ gbogbo na. A keghi ma mwẹ emwi sẹ vberriọ wẹẹ, ne I gha tie ẹbọ ne eniwan, kevbe wẹẹ, ẹre ọnii ọ ya mwẹ rre. Wẹ wo ira, do gualọ ọdọ ma rẹn, ọ vbe ra, ma rẹn wẹẹ isu ọ ya. Ẹ o, honey, ọmọ mẹ, honey, honey, honey. Baba, Baba, where is he? Baba, where is he? Where is he? Honey, Oyi, Oyi, Oyi. Wẹ diguẹ ba na? Imẹ wẹ, wẹ diguẹ, wa do, by the way. Awẹ mọ ma mẹ. Lahọ wo kho. Ẹ ye okhuo ne erha mwẹ ru ya punish mwẹ. Lahọ, I ma kpa wa. Ne I yabọ wẹ. Ah! I yabọ wẹ nẹ. I yabọ wẹ nẹ. Oh, oh. I na yabọ wẹ. Iye mwẹ ne ọ wu, ọ ru egbe rriẹrria. I gha yabọ wẹ, erha mwẹ ne ọ wu, out of frustration, I gha miẹn owa, ọ na de ye imoto, ọ wu, ọ ru egbe rriẹrria. Ma wo, erha ne ima to si ni, ima ọni fi kpẹdẹ, go and meet your father. Wa ni wẹ emwi dan, wa i yere, eke ne uwẹ ma sẹ, ovbuẹ gha sẹ evba. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ maa, ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ maa ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Ọ da ye bi, bi ọ e balance. Five, five, five. Eh? Ọna mẹ ya sa gba. Ogun gbo ya lawyer. Isago gbo ya lawyer. Mẹ wẹ gha mu wa. Mẹ vbe ye school kherhe. Te wa ye school ọrẹ rẹ, ẹn yo mẹ ni mẹ yo wa. Ogun a gbo, ẹro a gbo, ẹro a gbo. Ọna mẹ ya sa gbo. Ọna mẹ gualọ wọ na. Ẹhẹn. Ogun a gbo, a gbo. Baba. Baba, I really do well. Ẹ i guan. Baba, lahọ, lahọ, baba. Ebo wa mu mi uyi, evbibiẹ uyi, yo mu rhie mẹ, ne I ya rhie gie. Ne ọ miẹn eke na rhie mẹ, sẹ vbe okhuo ne ọ khian yin sota. Lahọ, baba, lahọ. Lahọ. Baba. Baba, baba, wẹ gu guan. Baba, wẹ vbe okpọmọ ọkpa ẹre I fi wẹ rre. Lahọ, baba, lahọ. Baba. Baba, ma na rhie nene ebe mẹ ne I ya rhie gie, I ya rhie ukoro, I ya gbe egbe mwẹ wa. Wa wu ẹ wọ wu. Dọmọdọmọ na, ọmọ kọmọ ne ọ rhirhi wu ẹ, emwi dade dade wẹ, u ma rhie emwi mwẹ. U rhie emwi mwẹ ye, u te te vbe gbe gua vbe odẹ okpia ma kan mẹ. Ọhọn yu yẹn okpia, ọ kan mwẹ wẹ. Baba mẹ, baba mẹ ne ovbi uwẹ. Ah, baba. Ẹ na mẹ wa rẹn ekhọe wẹ bi. Ekhọe wẹ gele wa bi, baba. Ọmọ, a ye ebo mi yan wa, a ye ebo mi yan wa, a ye ebo mi yan wa. Wẹ i wu nẹ, ya mi ọvian nẹ nu wa. A ye ebo mi yan wa. Imẹ nu ya o. Kẹ, baba ni wa tama, wa mu ẹvbo rre, wa wu ghi ọmọ. Wu ghi ọmọ. Usẹ wa wu, usẹ wa wu. Eni mẹ ma yi mọta. Ita ite, ita ite, wọ wa, ma kẹmẹ, ma kẹmẹ tẹ, I ya ru, ru, tọ, wa ri ọmọ, ri ọmọ, ri ọmọ, wọ. Ita ite, ita ite, wọ, I don't care to know. Ovbuẹ gha sẹ evba, rhunmwuda na, a ghi gha yin sẹ. Bros. A ghi gha wẹ Later. Mama, ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Rhunmwuda na, e Baba vbe iye, wa gie wẹ yẹn sẹ, wa gie wẹ yẹn sẹ o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ iye. Izozo, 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 ẹ i ma lọ vbe ọmwa o. Salary 150. Official car. Brother. Iran ni gha leta khian vbe rrie na. Leta wo? Sunu, wa ya wẹ gie. Hey. Oh my God! Nighe, nighe, nighe. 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 Ma fe mẹ o, ma fe mẹ. Nọkpọlọ sẹ mọ wa hi. Nọkpọlọ sẹ o, ẹ ma rrie, brother. Brother. Okay. Ẹ bẹrẹ ọkpa. Ba vbe ya ru ẹdẹ vbene baba vbe iye vbe ya rrọọ nọ nẹ. Listen. Juliet, oh, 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 oh. Listen, listen. Iwinna na ni miẹn na, ọ ghi ma ya ẹre. So, abakpa vbe nọ si ẹre ya na so. Listen. Jeff! Tunu wo ha vbe si na yi na. Unu wo wo. 700. Ẹhẹn. Ọ sa wẹ ọgba gbe ma. Ọ ri nẹ. Na dọkọkọ ma gbe vbe akota na. Erriọ nọ, new life. Erriọ wa nọ wa celebrate, erriọ wa. Izozo, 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 ẹi ma ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹi ma ne ovbi ọmwa o. E baba vbe iye, ọmọ gha ye owa ebe fo nẹ, a ghi mudia nẹ, ne ọ ya miẹn iwinna. Ọ ma khẹke ne a gha ta ẹre giẹ, ne a gha sua ẹre, ena rhọkpa i ma o. Egbe uyinmwẹ na, ọ ya ọmọ zẹ eveva, egbe uyinmwẹ na, ena rhọkpa i ma. Wẹ ne iye ne ọ biẹ ọmọ, wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba. Ne a ghẹ do miẹn emwi ne a wẹ ne baba ghẹ họn, a khare baba, a ghi na bu ẹre. Ena rhọkpa i ma, ẹ ghi zẹdẹ ma, ẹ ghi ma hiehie. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Iye ni biẹ emọ, u gha mwẹ ẹro ne ọ maa, ne uwa vbe mu ọgba zẹ, ọ khẹke ne u tama baba.